Selamlar herkese. Bugün öyle bir mantı tarifim var ki hem kolay hem pratik hem de adı bardaklı mantı. Şimdi size nasıl yapıldığını anlatacağım. Diğer mantıdan farkı daha kolay oluşu ve kızartma şeklinde yapılıyor olması. Hamuru için 2 adet yumurtayı kıralım. 2 su bardağı su ekleyelim. 2 tatlı kaşığı kadar silme olacak şekilde tuz ve 5-6 bardak da un alıyor. Bu hamurun çok katı olmasına gerek yok. Deneyeceklere afiyet olsun. Arasına kıyma koyup üstüne kapatıp kızartacağız. Bakın şimdi nasıl kıyma koyup nasıl kızarttığımı size göstereceğim. Kıyması için ise 1 adet soğanı doğrayalım. Yemeklik olacak şekilde. 200 gram kıyma yeterli oluyor. 1 çay kaşığı tuz ekleyelim. 1 çay kaşığı kırmızıbiber ve karabiber ekliyoruz. Şimdi kıymasını nasıl koyduğumu size göstereceğim. Deneyeceklere afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ben Gaziantep yemeklerinin sahibiyim ve çok güzel yemek tariflerimiz var. Bu da benim favori yemeğim. Çocuklarım da çok seviyor. Dilerim sizinkiler de çok beğenir. Bakın şimdi kıymasını koyarak size göstereceğim. Bardakla şeklimizi verdik. Ve kıymasını nasıl koyduğumu şimdi göstereceğim. Kıymasını üstüne koyup üstünü kapatıyoruz ve elimizle bastırıyoruz. Hemen göstereyim. Deneyecekleri şimdiden afiyet olsun. Bakın bu şekilde kıymasını koyuyoruz ve üstüne bir tane daha hamur alacağız. Bakın 3 tane koyduğunuz zaman üstüne 3 tane koymanız lazım. Ona göre sayısını ayarlayın. Yaklaşık 10 tane falan kızarttığınızda bir porsiyon oluyor. Bakın böyle. Üstüne bastırma şeklime bakar mısınız? Evet. Sıvı yağında kızartacağız bunları. Üzerine yine sarımsaklı yoğurdumuzu yapıyoruz. Ve üzerine yine bir yemek kaşığı kadar tereyağı, bir yemek kaşığı da domates salçasıyla, bir yemek kaşığı da su ekliyoruz. Ne yapıyoruz? Sosunu hazırlıyoruz. Bakın çok güzel.